Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus sawv daws ne. Hnub no kuv yuav los qhia txoj khawv koob raug dab pog rau peb sawv daws tau kawm thiab yom. Leej twg los yeej yuav tsum ntsib xwb ne txoj no. Xav tias yog peb cov Hmoob ua liaj ua teb pem roob xwb tias leej twg los yeej yuav tsum tau kawm thiab. Khawv koob no thiaj li pab tau rau nej tus kheej sawv daws ne. Txoj khawv koob no mas nws ua li no, ua rau cov me nyuam quaj quaj no yom, quaj quaj tsis yuav nws niam nws txiv puag li na cov no. Yog li nws mus ua ib hnub teb los, mus yog mus kev deb los pom li na, ua rau cov me nyuam mos xwb yom. Ua rau cov me nyuam mos ntawd mas kheev ho raug dab pog thiab na. Nej yuav tsum tau ua zaj khawv koob no yog tias nej mus ib hmos, ua ib hnub teb los na yom, ua ib hnub teb los tes txog tsev nws quaj ne, nws quaj quaj nws tsis yuav nws niam nws txiv puag li, tsis kam noj mis li, tes nej ua txoj khawv koob no ne. Txoj khawv koob no yog txoj khawv koob txhawb dab pog. Tam nws yog tus nyuam no quaj quaj li no li mas raug dab pog. Tsis tias nws yeej quaj lwj quaj liam no mas, nws quaj tiam sis nws yuav nws niam nws txiv puag no mas tsis yog raug dab pog thiab li na. Raug dab pog mas yuav tsum yog nws tsis yuav nws niam nws txiv puag li, nws yeej tsis kam noj mis li. Muab mis rau los nws yeej tsis noj no, cov no mas thiaj yog raug dab pog na. Txoj khawv koob no mas nws kev siv mas ua li no xwb. Koj rau ib lub cub taws kom pob pob li, muab ib co noob zaub thiab ne, cov noob zaub coj los pov rau hauv ne. Koj los muab cov noob zaub ntawd coj hlawv kiag rau hauv lub qhov cub ntawd mas kom pob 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 ncho ncho li ces koj puag kiag tus me nyuam quaj quaj ntawd ne, koj puag kiag tus me nyuam quaj quaj ces koj sawv sab qhov cub sab tim no, koj sawv sab tim no ces koj hais kiag txoj khawv koob tag nrho ces koj hla kiag lub qhov cub no sab tid ne. Hla kiag lub qhov cub sab tid ces koj mus sab tid ces koj rov qab hais kiag sab tid, hais sab tid tag nrho txoj khawv koob thiab ces koj hla kiag rov qab los sab tim no, koj rov qab hais ib lwm sab tim no tag nrho ces koj rov qab hla kiag rau sab tid na. Thaum koj hla ua tag peb lwm no lawm lauj no ces koj kom leej niam leej txiv ntawd ob tug ntawd, tus me nyuam niam thiab tus me nyuam txiv ntawd ne, kom nws hla ib lwm ob lwm lub qhov cub no thiab na. Ces nws yeej ntsia nws tsis quaj lawm ne, yog tias tseeb tseeb tias raug dab pog ces ua li ntawd xwb. Khawv koob mas kuv yuav tsis hais rau hauv no, kuv yuav tsuas sau ntawv rau hauv no xwb, nej mam li xauj cov ntawv hauv no nej mam kawm xwb no, kuv tsuas piav txoj kev siv rau nej xwb. Nyob zoo peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.